jest sztuczna inteligencja? Sztuczna inteligencja lub AI stała się popularnym określeniem, które mogłeś ostatnio usłyszeć w mediach społecznościowych, w trakcie rozmów, a nawet w telewizji. Jednakże nie jest niczym nowym. Niekiedy sztuczna inteligencja jest przedstawiona jako siła zdolna do zmiany sposobu, w jaki żyjemy, pracujemy i komunikujemy się. Lecz poza ekscytacją, sztuczna inteligencja jest narzędziem, które ewoluowało przez dziesięciolecia, ukształtowanym przez wkład wielu osób z różnych dziedzin. Sztuczna inteligencja jest nie tylko dla tych, którzy pracują z technologią. Jest dla wszystkich. A zatem czym jest sztuczna inteligencja? Zacznijmy od początku. Sztuczna inteligencja polega na zdolności systemu komputerowego do uczenia się na podstawie wcześniejszych danych i błędów, umożliwiając mu coraz dokładniejsze prognozowanie przyszłych zachowań. Obecnie to szereg działań, takich jak rozwiązywanie problemów, rozpoznawanie mowy, uczenie się i podejmowanie decyzji. Co zatem sprawia, że sztuczna inteligencja jest inteligentna? W istocie sztuczna inteligencja to inteligencja demonstrowana przez oprogramowanie lub maszyny podczas wykonywania zadań, które zazwyczaj wymagają zdolności intelektualnej człowieka. Gdy na przykład wchodzisz w interakcję z Siri na swoim telefonie komórkowym, nie wykazuje ona inteligencji w takim stopniu, w jakim uczyniłby to człowiek. Ludzie zaprogramowali Siri raczej tak, aby reagował na określone monity i wykonywał określone funkcje, takie jak udostępnianie najnowszych informacji o pogodzie w Twojej okolicy lub informowanie Cię o lokalnych wiadomościach. A więc, czy asystent osobisty jest rzeczywiście inteligentny, czy po prostu został nauczony tak, by odpowiednio reagować na Twoje polecenia? Przyjrzyjmy się robotowi rozgrywającemu partię szachów z człowiekiem. Widzimy, jak wykonuje strategiczne ruchy, lecz czy to oznacza, że jest inteligentny w ludzkim sensie? Odpowiedź brzmi nie. Robot jedynie postępuje zgodnie z algorytmami i strategiami, które zostały dla niego zaprogramowane, a także uczy się na podstawie dotychczasowych gier ze sprawą uczenia maszynowego. Więcej na ten temat powiemy później. Co pozwala mu z czasem doskonalić swoje umiejętności? Pytanie, czy ruchy robota podczas gry w szachy stanowią przejaw inteligencji, czy też są one jedynie wynikiem procesu programowania, nie jest nowe. W 1950 roku Alan Turing, znany matematyk i informatyk, zadał pytanie: jak możemy określić, czy maszyna jest inteligentna, czy nie? Aby odpowiedzieć na to pytanie, stworzył słynny test Turinga, w którym człowiek zadający pytanie wchodził w interakcję z udzielającym odpowiedzi człowiekiem lub komputerem. Pytający miał za zadanie ocenić, czy odpowiedź została udzielona przez komputer, czy przez człowieka. Celem testu nie było sprawdzenie poprawności odpowiedzi. Pytając na przykład o sumę 2 plus 2, Turing nie próbował ocenić, czy odpowiedzią będzie 4, lecz raczej chciał ustalić, czy odpowiada maszyna, czy człowiek. W tamtych czasach, gdy Turing stworzył ten test, starał się dotrzeć do punktu, w którym nie będzie już można odróżnić odpowiedzi maszyn od odpowiedzi ludzi, a maszyny będą w stanie udzielać odpowiedzi tak samo sprawnie i szczegółowo, jak ludzie. Wspomniana analiza inteligentnych systemów nie zakończyła się w 1950 roku wraz z Turingiem. Na przestrzeni lat sztuczna inteligencja poczyniła znaczne postępy i jest coraz bardziej obecna w naszym codziennym życiu. Gdy na przykład nawiązujesz interakcje w aplikacjach społecznościowych, takich jak Instagram, aplikacja wykorzystuje uczenie maszynowe, podzbiór sztucznej inteligencji do określania treści, które mają zostać wyświetlone w kolejnym kroku, w oparciu o Twoją ostatnią aktywność. To samo dzieje się, gdy kończysz oglądać film lub serial na platformie streamingowej. Chociaż korzystamy ze sztucznej inteligencji, często nie zdając sobie z tego sprawy, czasami wyobrażenie na jej temat przedstawione jest w niewłaściwy sposób, na przykład w hollywoodzkich filmach. Niektóre filmy ukazują sztuczną inteligencję jako istotę posiadającą uczucia lub przewyższającą inteligencję człowieka.
Zazwyczaj narracje te mają raczej skłonić do refleksji niż dokładnie przedstawić sposób, w jaki ludzie wchodzą w interakcję ze sztuczną inteligencją. Przedstawienia te są interpretacjami artystycznymi i w rzeczywistości nie odzwierciedlają potencjału AI. Dlatego też, choć sztuczna inteligencja potrafi imitować pewne aspekty ludzkiej inteligencji, należy pamiętać, że działa ona zupełnie inaczej niż inteligencja człowieka. Sztuczna inteligencja nie jest świadoma, nie posiada emocji, ani zdolności rozumienia kontekstu w taki sam sposób jak ludzie. Jest narzędziem stworzonym i kontrolowanym przez ludzi, a jej możliwości są ograniczone w takim stopniu, w jakim została zaprogramowana. Właśnie dlatego niezwykle istotne jest zrozumienie, czym jest sztuczna inteligencja. Pozwoli ci to odróżnić fakty od fikcji.